Atera galata galata atera galata galata atera galata galata Nwas wote gata gata Amut bafu wulkaki dhaabata Yesuusa naanoo atera galata Yesuusa naanoo Ati galata atera galata galata atera galata galata atera galata galata Nwas wote gata gata Rakilitu wulkaki dhaabata Yesuusa naanoo atera galata Yesuusa naanoo Ati galata. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu annuwiitto keeshshitini, anninkenna mootichinke maassamiyoha ikko. Itiyo Agaappenni Itiyo Agaappe Maganu xiinxallonni konni daninni Maganu qaale xiinxallinanna mootichuno irkisannanke kaa'lannanke yanna dirra sa'ayino Maganu su'mi maassamiyoha ikko. Techo ontikki roso haa'neeti shinqoommohu aninna Paaster Beyyene Baraasihu konni 3 agani rosi giddo roso woyim education yaanno 3 agani birxichinni yaate. Techo ontikki rosinke birxichi yaannohu Jesus as a master teacher, Yesuusa bayiru rosiisaanchi gede yaannoho. Baxantino roduuwa, techo qummeessanke layinki Qorontoosi shoolenna leete aana nooha nabbambe Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni yaate. Techo xiinxallonke widira xa'monna dawarote sa'neemmoha ikkawo. Paaster Beyyenera xa'mubba kayiseennasi isi huuccatto assinke e'weeta xa'mubba dawarate widira hige ha'rawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape. Today we'll be doing lesson 5 in our quarterly study, Education. Today's title is Jesus as a Master Teacher, and our memory text today is taken from the 2 Corinthians chapter 4 verse 6. I read from the New King James Version. For it is God who commanded light to shine out of darkness, who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Praise God, brothers and sisters, for this blessed study. If you listen Sidama language, which is the language we are doing currently, join us to the end. If not, please find studies in Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, among Ethiopian languages on Hope Channel Ethiopia and many other outlets, as well as English and different languages of the world in different media outlets. Hope Channel, Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many others are there. Some of the links we have already recommended at the beginning and end of these studies. God bless you. Have a blessed time. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? የአምላካችን ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የእግዚአብሔርን ቃል ስናጠና ረዥም ጊዜ ሆኖናል። በሁሉ የረዳን ጌታ ስሙ ይባረክ። ዛሬ ትምህርት 5ን አብረን የምናጠና ይሆናል። ትምህርት 5 ርዕሱ የሚለው ኢየሱስ እንደ ታላቁ መምህር Jesus as a master teacher የሚል ነው። የዛሬ ጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 4 ቁጥር 6 ላይ ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ በክርስቶስ ፊት የእግዚአብሔርን የክብሩን ዕውቀት ብርሃን እንዲሰጥ በልባችን ውስጥ የበራ በጨለማ ብርሃን ይብራ ያለ እግዚአብሔር ነውና። ክብር ለጌታ ይሁን። በዚህ ላይ የተለያዩ ጥያቄዎችን እያነሳን ፓስተር በየነ በራሳ በእነዚህ ላይ ሐሳብ መልስ እየሰጠን የምንዘልቅ ይሆናል። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ዋናው ጥናታችን የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ አለ። እንዲሁም ደግሞ በእንግሊዝኛና በሌሎችም በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች በ Hope Channel፣ Amazing Facts፣ 3ABN እንዲሁም ሌሎችም ጣቢያዎች ላይ አለ። በአማርኛ በተጨማሪ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎትና ዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተ ክርስቲያን YouTube፣ Facebook አድራሻዎች ላይ ተመሳሳይ ጥናቶችን ታገኛላችሁ። እግዚአብሔር ቢፈቅድ ከኢትዮ አጋፔም በሌሎችም ቋንቋዎች የመጀመር እቅድ አለን። ነገር ግን የእናንተ ድጋፍ ያስፈልገናል። እግዚአብሔር በረዳን መጠን የቴክኖሎጂ እድሎችን ማመቻቸትና ሌሎችንም የሚያስፈልጉ ድጋፎች ለማድረግ በጣም ደስተኞች ነን። ነገር ግን አገራችን ውስጥ ካሉ በርካታ ቋንቋዎች ምናልባት እናንተ በምትችሉት ቋንቋ እንደዚህ ያለ ጥናት እስካሁን ያልተጀመረ ከሆነ ወይም ተጀምሮም በተለየ አቀራረብ ለማቅረብ ፈቃደኝነቱ ካላችሁ ባካችሁ በአድራሻችን አገኙን። አብረን ይህንን ታላቅ የምስራች፣ ይህንን የዘላለምን ወንጌል ለሁሉም እናዳረሳለን። ጌታችንም በቶሎ ይመጣል። ክብር ለጌታ ይሁን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, xiinxallonke qummeessa la'neemmo yannara iillinoommo. Layinki Qorontoosi 4ና 2 aana noo Maganu qaali togo yawo: Kiristoosi albaanni Maganuyita ayirrinyisi egenno caabbicho oanno gede wodaninke giddo xawiyo tunsichoho caabbichu ikkona yee xawona yii Maganooti yawo. Maganu su'mi maassamiha ikko. Tenne aana addi addi xa'mo kayiseemmoha ikkawo. Paaster Mootichu batise maassirohe. Umi xa'mo'ya ikkitaati revealing the father, anna leellisha, anna xawisa yaanno woyite Maganu qaali mayyaate? Sufeno reading the master teacher's mind, bayiru rosiisaanchi egenno ወይም bayiru rosiisaanchi surre nabbawa yaa mayyaatero kayisattonke. Hakkuyinni suffe the master teacher and reconciliation, bayira rosiisaanchonna araarama, araarsa yaannoha kayissenke, the master teacher's first pupils ወይም bayiru rosiisaanchi umi rosaano yitawo hedo kayisattonke. Yanna Maganu ayyaaniranna atera uyeemmo. Eote huuccatto assitenke dawarokki widira sufatto. Maganu maassirohe, paaster. Mootichankenna annanke, galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Ati kaa'lite agartenna allaalte tenne saate iillishoottonke daafira, kaayyo oottonke daafira, yanna oottonke daafira, Qullaawu Ayyaani mereeronke hee're qaalikki tattiro kulanke daafira galaxxineemmohe. Xaano qaalekki fanneemmo wote ati wodaninke ille fanattora, Qullaawu Ayyaanikki wodaninkera addi asse coyi'rara, macciishshitaankere baala maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni, ameen. እሺ balanxe Yesuusi techonke rosi bayiru rosiisaasinchi daafiraati. Bayiru rosiisaanchi xa egennote daafiraati, 13 lamala egennote daafiraati hasaambeemmona. Egennote daafira hasaambeemmo wote bayiru rosiisaanchisi ayeti yitaate aana teyo hasaambeemmo yaate. Bayiru rosiisaanchi, rosiisaanote baalaho aliidihu Mooticha Yesuus Kiristoosaati yaate. Isi daafiraati hasaambeemmo. Isi uminke hedo aawi leellishawo. Aawi xawise manna wolootaho rosiisawo. Tenne hedo aana balanxese la'neemmo. Hawaariyu Phaawuloosi Ibiraawuyaanete maxaafi sokka aana Yesuusi daafira kayisinoti hedo no. Umi fooliishsho, Ibiraawuyaanete maxaafa umi fooliishsho kiiro 1nna layinki kiiro aana hunduyi kayise Maganu addi addi garinni na addi addi ayinati doogonni annuwinkera coyi'rino yaa. Addi addi garinninna addi addi ayinati doogonni annuwinkera coyi'rino. Hakkuyi gedensaanni kayinni baalanka ragirannoha assiyosihunni na alame kalqe baala isi widoonni qole kalaqeohunni beettisi Yesuus Kiristoosi widoonni coyi'rinke. Lame doogonni Maganu mannaho coyi'nota la'neemmo koye. Umita addi addi ayinati addi addi garinninna addi addi ayinati doogonni coyi'no masaalaanote widoonni annuwinkera coyi'no yaa. Addi addi ayinati gari coyi'no yinanni wote masaalaano baala afidhino halaali wo'ma dikkino. Baalu dixawinonsa masaalaanote. Yesuusi gede baala affinore dikkitino. Kunniraati Amootsi la'nummoha ikkiro fitihete aana halaalu goriyo yaanni coyi'ra hakkicho calla illachishe coyi'ranna la'neemmo. Halaalu goriyo yee hakka wore gashshitaare aana seekke coyi'ranna la'neemmo. Isayaasi la'nummoha ikkiro Maganu xalalle aana keeraanchimmasi aana illachishe coyi'ranna la'neemmo. Masaalaancho Hosei la'nummoha ikkiro Maganu maaro daafira baxillisi daafira illachishe coyi'ranna la'neemmo. Kayinni ayino insa giddo mittu nafa baalare mitteenni wo'ma halaale afidhinori dino. Shiinqa shiinqa calla Maganu xawisinonsari no. Yesuusi ledo taaltare dikkitino yaate. Na xa Yesuusi kayinni wo'ma halaale masaalaanu halaali gede shiima shiima calla ikkikkinni wo'ma halaale afinoho yaate. Wo'maricho Maganu daafira shiinqiccoricho ikkikkinni wo'ma Maganu noo gedeenni mannaho leellishate dandaa. Mayira? Isira noosi egenno masaalaanote noote gedeeta ikkitinokki daafira beettosi umosi soye umisiha beettosi soye kulinke yaanno. Masaalaano isi gede wo'ma halaale dafidhino. Masaalaano afiinsanni coyidhanno, isi kayi heeshshosinni maala uddire Maganu beetti tenne uulla daye baatto daye heeshshosinniiti heeri heeshshonniiti Maganu marcho lawaaro hiittoohoro leellishate dandeehu yaate. Na xa techonke rosi aana xa koye nabbawummote aana lamenka taashsha masaalaanonna Yesuusa taashshanni mitte gamba asse masaalaanonna Yesuusa Yesuusi widoonni xawinke halaali mageeshshihoronna masaalaanote widoonni dayo mageeshshihoro kulanna la'neemmo yaate. Masaalaano Maganu jaallaati yaate dandiineemmo. Yesuusi kayi Maganu beettooti. Yesuusi kayi Maganu beettooti. Masaalaano Maganu hedo shiima calla affino. Yesuusi kayinni Maganu hedo gudise afino. Isi umisi Magano. Magano isi umisi. Kunnira Yesuusi wido Yesuusiwiinniiti Maganu daafira rosate hasiisanno. Ayeennino aleenni Maganu daafira xawise kulate dandaannohu Yesuusi gedeehu wolu dino yaate. Ibiraanete tsaafichi mayiraati masaalaano heeshshi Yesuusi gotti asse coyi'raahu? Di masaalaano heeshshitaranna di insa shollishate hasi'rino daafiraatina Yesuusi insara baalaho aliidiha ikkinota xawise kularaati. Yesuusi daafira coyi'rayi Yesuusi Maganu ayirrinye hincilaallote gede xawisaahu woleho yaate. Hincilaallo la'nanni wote meessi dana hincilaallo noo gedee leellishshanno. Yesuusino aawi hincilaallo meessi dana leellishshanno gede aawi Magano Anna xawise leellishawo yaate. Isi aana Yesuusi aana Maganu umisi danino yaate. Kunnira aawi Magano kalaqaancho Yesuusi geeshsha xawise kulaahu wolu dino. Masaalaano nafa uminsa. Yohaannisi wongeela la'neemmo wote Mooticha Yesuusa hegereho yaa hundaho qaalu no, qaaluno Maganunniwa no, qaalu umisi Maganoho. Iyu gedensaanni kiiro sasete aana umikki fooliishsho baalu isi ikkiyo ikkiyori giddo isiweelo ikkinohu maano dino yaa. Fooliishsho mitte kiiro honsete aana isi alame baalate xawisawo caabbichooti yaanno. Tonaa settikki kiiro aana qaalu maala uddire halaalunninna eltote wo'me mereeronke gali yaanno. 17 kiiro aana 14 fooliishsho aana maala uddire eltotenna halaaluyi wo'me mereeronke galiyu gedensa 18 fooliishsho aana Magano leellishate dandaannohu Magano illesi afinohu ayino dino. Mittu beettisi annisi hanqafo giddo noohu mittu beettisi calla xawise leellishinokkihuna Magano afinohu dino yaanno. Kunnira Kiristoosi mannu Magano seekke afawo gede Yesuusi geeshsha Maganu Magano mannaho xawise kulaahu wolu dino yaate. Wolootu rosiisaano baala Maganu daafira mannu surre giddo wortino hedo soronnite. Maganu hanqaaha ikkinota kattaasaha ikkinota ikkina baxille ikkinota dikulte. Yesuusi kayinni Maganu baxille ikkinota xawise kulo yaate. Xa maati hedonke tin timirte tenne saateti Yesuusi Maganu ayirrinye hincilaallote gede mannaho xawise leellishaha ikkinota. Laykita Mootichu Yesuusi Kiristoosi Maganu amala xawise mannaho Maganu maa lawaaro Maganu baxille ikkinota xawise mannaho leellishihu iso ikkinota. Yohaannisi Wongeela 14 honse la'neemmote ane la'nohu aawi laino yaa. Yesuusi la'a aawi laate. Anna laate. Fooliishsho sette 12 aana ani alamete caabbichooti yaa. Ani alamete caabbichooti yaa. Konnira maati bayiru rosiisaanchi Yesuusaati. Aawi daafira Yesuusi aleenni aawi kullehunna leellishihu dino yaate. Isi bayira rosiisaancho ikkinote ninke isi hoode harate iti hasiisaanke. Isi caabbichohoro ninkeno isiwiinni adhinoommo caabbicho woleho wolootaho leellishate xawisateeti hasiisaankehu yaate. Hakkiichi sa'ne la'neemmoti maati? Filiphisiyusi maxaafa la'neemmo. Layikki fooliishsho aana la'neemmote kuni bayiru rosiisaanchi Yesuusi isi giddo noo hedo ki'ne giddo noo heedho'ne yaa. Balanxe isi giddo noo hedo maati? Yesuusi hiittooho yitaata la'nummo gedensaanni Yesuusi giddo nooti hatti hedo ninke giddono heedhara hasiisanno yaate. Hawaariyawu Phaawuloosi Filiphisiyusi manna lai wote layikki fooliishsho Filiphisiyusi la'neemmo wote mereeronsa badooshshu noota, gibbo noota, giwama noota laino. Hakkuyi gedensaanni layikki fooliishsho kiiro 2 aana mitte hedonni sumuu yiiyye, mitte hedonni sumuu yiiyye, mittu baxillinni, mittu wodaninni, mittu Mitte hedo heedhe, mittu baxilli, mittu wodani, mitte hedo heedho'ne yiihu gedensaanni fiixi'yara xaqqama kuni yitine umu baxillinni mittore nafa assitinoonte. Mittore nafa umu baxilli assitinayire assitinanni wote umu baxillinni ka'ine umi'ne fiixa xaqqamate yitine assitinoonte assitinannire. Woluna kawiichi marcho afi'ra yitine umi'ne ani ma afi'reemmo, ani ma afi'reemmo kawiichinni anina yitine umo'ne calla la'inikkinni woluna marcho afi'ra kawiichinni yitine wolunnita la'e. Yesuusi hattooho. Isi aliidi umiidi rosiisaancho ikkiro isi doogooti wolu ninke gedehu shiimaadda rosiisaano ha'rate hasiissa. Isi ha'no doogo. Maxaafu Qiddusenke giddo Filiphisiyusi 2 la'neemmote Kiristoosi seekke xawise kulawo. Kiristoosi maa lawa? Hige Addis Kidaanete giddo duuchawa noona, haaru gondoori giddona lai Filiphisiyusi 2 la'neemmote Yesuusi daafira faayya gede assi kulawo. Isi alame kalaqantukkinni balaxe nooha ikkinota, isi Magano ikkinota, maala uddire tenne alame dayinota kulihu gedensaanni lowo geeshsha likkete aleen heeshshinota, joogiyota kulawo yaate. Masqalu aana suntasi geeshsha hajajaminota, ishshi yinota, wolqa afi're hee're wolqasi hatte horonsi'rara hasi'nokkita kulawo. Filiphisiyusi manna tenne Yesuusi daafira kayisinohu mayiraati? Yesuusi wodani hee'roommensaro mereeronsa gibbo dee'na. Yesuusira noo wodani gedeehu hee'roommensaro mimmitinsa mereero baxillu calla hee'rawo yaate. Yesuusi nafa Magano ikke umosi kageeshshi geeshsha shollishiro insa umonsa gotti assitawo gari deera Yesuusi wodani hee'roommensa. Yesuusi masqalu geeshsha hajajaminoha ikkiro zuufaanesinni dirre, zuufaanesiwi dirre tenne baatto cubbaataame baattora hee're baxillu Magani gibbo wo'mitino baatto giddora daye mannu mereero ofolle goofimarchoho shollaataame bushareho mannu ille la'nanni wote yaate. Mannu ille maalu ille la'nanni wote masqalu aana sutameho sutamannohu rumameho yaa maxaafu. Rumameho callu sutamaho masqali aana mannu rumo duqqe masqalu aana sutameho yaate. Hakka geeshsha sholli. Kunni daafira Maganu isiyosi yaanno likkete alee gotti gotti assiyosi. Guluchu baalu isira guluphaa gede, mannu baalu isi ayirrinye coyi'raa gede, arrawu baalu ayirrinyesi coyi'raa gede assiyosi. Yaa Filiphisiyusi layinki fooliishsho gudissine nabbabbiniha ikkiro likkete aleenni maala'litinanni gede asseeti Yesuusi daafira coyi'rawo. Kunnira Phaawuloosi gibbotenni giwanshote wo'mitinori Filiphisiyusi beetekiristiyaane manni abaalooti Yesuusi maala uddirita shollita la'e isiwiinni roso afidhaa gede kuliyonsa yaate. Yesuusi mannu maala uddirino. Di mannu yaa calla uddirino yaannona borojjichu maala uddirino, borojjichu gede ikkiyo yaa. Mannunkunni borojjichu gede ikkiyo. Hakkiichino sae reyote geya hajajamino. Reyote geya calla ikkikkinni masqalu aana Masqalu aani reyo, masqalaho sutamme reyinanni reyo geeshsha hakkeeshshi geeshsha sholliyo. Konnira bayiru rosiisaanchi daafiraati tiyo la'nanni hee'noommohuna Magano mannaho leellishate ikko baxille mannaho leellishate ikko umo shollishate hasi'niha ikkiro mereeroho mimmitinke mereero mittimma heedhaa gede hasi'nummoha ikkiro bayira rosiisaancho Yesuus Kiristoosa harunsa hasiissanno. Isi hari doogo harate hasiisanno. Isi nafa Magano ikke hee're iimi dirre zuufaanesi agure hakkeeshshi geeshsha sholliro anina anina maikka umo'ya shollishummoha ikkiro heeshshi yee wolootaho kaa'lummoha ikkiro yaateeti hasiisaankehu. Yanna mootichu surre mootichu hedo balanxe la''ateeti hasiisaankehu. Isi hedo isi surre la'nummo gedensaanni isi wodani giddo mayi no yinummoha ikkiro isi wodani giddo noohu shaqqilleho. Isi wodani giddo nooti joongete. Isi wodani giddo nooti umo heeshshi assate. Isi wodani giddo nooti ani maricho afi'reemmo kawiichinni yaa calla ikkikkinni ewelina kawiichi maricho afi'ra wolootuna maricho afidhao yaate. Kunnira Yesuusa isi wodana la'ne hakkoye isi wodani giddo isi wodani gedeeha aannonke gede hixamanyatenna huucci'rate hasiisaanke yaate. Wolu kawiichonke rosi aana la'neemmo maati? Mootichu Yesuus Kiristoosi bayiru rosiisaanchi araaru ledo afi'no mittimma, araarunna Yesuusi mittee hadhaare. Mannu mereero noo mittimma hiiqqantaate mito mitooti ba'anna la'neemmo mittimma. Diigantanna la'neemmo. Bero dancha jaalla teyo kayinni mimmitu ledo baxxitanna la'neemmo. Mimmito ammana hoogganna la'neemmo. Tenne alamera wolootu ledo noo xaadooshshi hegerera keeshsha ikkikki ba'a hiiqqamaaho diigamaaho. Taaga banxeemmoha teyo lowo geya ammana hoogate dandiineemmo. Kayinnilla hiiqqamihu gedensaanni galagale diminamaho galagale biddi diyaanno yaate didandiineemmo. Baeo xaadooshshi galagale higate dandaanno. Noo dargira qolate dandiinanni Maganu wolqanni. Hiiqqamino badooshshe sissine galagale bireeti gedeeha ikkawo gede assate Maganu wolqanni dandiinanni yaate. Hakku ikkawote wodaninke hagiirru wo'ma araaru ikkawote yaate. Araarunni baeo xaadooshshe galagalle mitto assinanni wote wodaninke hagiirru wo'ma. Araaru daafira kayinseemmo wote Yesuusi lawishshanke. Iso lawinohu wolu dino. Cubbu ka'nohunni mannunna Maganu mereero noo xaadooshshi bainota la'neemmo. Mannunna Maganu mereero noo xaadooshshi bai wote Maganu manna hasanni dayi. Hakko xaadooshshe galagale buusa kalaqe mannunna Maganu mereero noo xaadooshshi mereero buusa kalaqate Maganoho hattee hedo abbino. Dimannahona dimanna ani Magani'ya hareemmo noona Maganoho manna hasaye amme yaanni dayino. Dimannaho araarammeemmo yitaho hedo balaxe kayisehona Maganoho balaxe araarammo yinohu. Isooti araarammono. Hiikkine araarammeemmoyya? Isooti beettisi mundee baatino. Beettisi mundee baate beetto sayise mannunna mereero Maganu mereero cubbu korkaatinni kalaqamino kalaqamino badooshshe buusa ikke mitto assino isooti yaate. Konnira araaru daafira kayinseemmote Yesuusi umiho yaate, qaraho yaate. Layinki Qorontoosi onte tonaa kayinse lemuyina mittu geeshsha nooha la'neemmote tonaa lamalki kiiro aana konnira ayino Mootichu Yesuusi Kiristoosi ikkiha ikkiro isi haaroho. Haaru ilamaati. Taagahu geerchu saio kunaati baalunkunni haaro ikkinoya. Haaro kalaqama. Biddi assiyonke sissiyonke diyaannona haaro asse galagale kalaqiyonke. Taaga baeo xaadooshshi galagale haaro ikkinota la'ne. Cubbinke Mootichu Yesuus Kiristoosinni diigaminota. Yesuus Kiristoosi reyo gedensaanni ninke wosina dikkinoommo Magano. Wosina dikkinoommo. Mini mannaati, maatesiiti. Magano annanke yine woshshineemmohu Yesuusinni ka'noonni. Kunnira Maganunna mannu mereero noo Maganunna mannu mereero araaru ikka gede assehu Yesuusaati. Tonaa settikki kiiro aana layinki Qorontoosi ontenna tonaa settete aana Beettisi Yesuusi Kiristoosi widoonni hige araaraminke yaanno. Araaraminke yihu gedensaanni ninkerano araaru looso uyinke yaanno. Mayyaate hatti? Isi araaraminkehu gedensaanni ninkeno araarsineemmore assosi uyinke. Kiristiyaana Mootichinke Yesuus Kiristoosiwiinni ronseemmo richi giddo mittu araaraho. Keeraanchimmate, keeraanchimma kalaqate. Ninke didaanyootaho. Ninke dixaaqqate. Aqqawe higgete yinannire dikkinoommo ninke. Ninke araarsineemmoreeti. Araarsinammoraati. Digiwansiinsammoranna araarsinammoraati Mootichu tenne alame aana ninke woriyonke. Afiinke fulawo qaali gibbo kayisaaha, giwansho kayisaaha ikkikkinni araara abbannoha ikkateeti hasiisaasi yaate. Hakko isi ledo beeqqinammora Mootichu Yesuusi Kiristoosi alame tenne isi ledo araarsinammora ninke dooriyonke. Qolaasiyaasi maxaafa umi fooliishsho la'nummoha ikkiro lame hedooti noohu Qolaasiyaasi maxaafi giddo umi fooliishsho aana. Umiti Maganu tenne alame Yesuusi Kiristoosi widoonni hige kalaqinota. Yesuusi Kiristoosi illete leellaaha leellaakkiha shiimano jawano wolqaataamano wolqaataamano wolqa afi'nokkiha gashshiteemmereno wole silxaane afidheemmekkire baalare mitu miturichi illete la'nayikki leellaakkirichi mitu mitu baaru woroonni heeraarichi ille baalate la'a ille la'aano ille la'aakkihano baalare mitu mitu lowo minu geeshshi dikkirooti mitu mitu hilichiho hakkoye baala Yesuusi kalaqinota kulawo. Qolaasiyaasi mitte tonaa onte tonaa lee la'no. Qolaasiyaasi umi fooliishsho lamereeti coyidhaa Yesuusi kalaqaancho ikkinota. Bocu gamu. Layikki Boci kayinni miraafete layikki hedo kayinni umi fooliishsho aana nooti layikki hedo kayinni Yesuusi Kiristoosi araarsaaha ikkeyotaati. Araarsaaha ikkeyota. Mannanna Magano araarseyota. Isi araarseyo daafira ninke Maganu ooso ikkinoommotaati yaate. Kunnira jawu rosiisaanchiwiinni ronseemmo rosi araaraho. Goofimarchoho goofimarchoho bayiru rosiisaanchiti hundu hunda Yesuus dayi wote umi rosaanosi ayeooti yitanno kayinseemmo. Umi rosaanosi ayeooti? Xa umi rosaano yineemmote Yesuusi tenne alame dayihu gedensaanni yaate. Isi rosaano ayeooti? Di 12 rosaano daafira iso harunsiture Pheexiroosi daafira dikkino hasaambayi hee'noommo. Tenne insa balaxxe daggewori insa dikkitino. Balaxxe isi daafira coyidhewori, balaxxe isira sagaddewori Pheexiroosi dikkitino. Mitteege hashsha saada allaalte galtiyo allaalaasine Yesuusi daye barra yaate. Allaalaasine birensa gede saadansa allaa'litayi hashsha gobba galtiyo. Hedeweelcho sokkaanchu daye caabbichu xawiyonsa. Manna baalaho ikkaoha hagiirru duduwo haare daammo'ne. Xagichu Yesuusi Kiristoosi Beetelamete ilamino, Daawiti katamira ilamino. Saada galtaawa hoowete goxe hala'inanni, hoccunni xaaxame hakko goxe hala'inanni yite kultino. Sokkaano saada allaaltawe. Hakkuyi gedensaanni hatti sokkaano faarso faarsitino. Harancho faarso faarsite hadhu yaate. Hakkuyi gedensaanni hakkuri hatti allaalaano sokkaanchu yiinsata ammantino. Kunirichi dijawaawurra hee'noommo. Kunisi halaaleho yite ammantino. Hanni marre la'no yite. Beeteliheme doddayi hadhu wote Mooticha Yesuus Kiristoosa hoowete giddo hoccu xaaxame amasi hanqafame nooha la'ino. Martu gedensaanni sokkaanchu yiinsare kultino yaanno. Mayyaanno qaalino Tewo Daawiti katamira Kiristoosi xagichu ilamino yite sokkaano kultiyonke yiteyo. 12 kiiro aana Luqaasi 12 aana la'e qaaqqu daafira sokkaano kultiyonsare xawisse kultuya. Xawisse kultu. Umi tamaarensaati yaate. Umi rosaanonsaati yaate. Hakkuyi gedensaanni Yooseefinna Maariyaami lowo geya xaggeessidhino. Maariyaami wodanise giddo kawanna taaga sokkaanchu isira no hasaawesira. Yesuusi ikke godowami gara affino. Xaano sokkaano xaano kuni tini allaalaano dagge kaajjishe coyidhaa wote kunirichi maatikka kuni makkayino maatikkate heda jammarto yaate. Allaalaano hatti Maariyaami Yooseefi wolootuno ayeooti tamaare Yesuusiti hunduiti sabaa sagalootaho yinanni egennote manni egennote manni xeertote ka'e beeddakko massaggannansa Yesuusa hassayi dagginota la'neemmo. Heroodisirano e'ino. Heroodisi macciishshe maati kuni yinayihu mamaati ilaminohu marichooti macciishshitinoonnihu yiinsa wote Beetelemete ilamino yinanna macciishshinoommo. Qeesoota woshshe tini yinayiti addaho hattoori nooni maxaafaho xaafaminooni ee Beetelemete togo togoo darga ilamaho yine xaanfoyiri no. Hanni adhe adhine hakkoye ilaminayiha nugusicha xagicho la'inihu gedensaanni daggine anera kulle''e anino mare sagadeemmo shaarate. Hakko egennaammi beeddakko massaggeenna Yesuusa xaadduhu gedensaanni angansara amaddino elto sirota uyitino. Uyite ka'u gedensaanni sagaddinosi Yesuusa guusidhino yaate. Umi tamaare, umi rosaano allaalaanote Maariyaaminna Yooseefiti hakkiichi ka'e egennaammaho yaate. Lowo geya xaggeessi'nayiri maati ko egennaammi daafira? Tenne tamaare daafira Yesuusi gana tamaarsiisa rosiisa hanafikkinniiti. Mittu qaali afiisii fulikki isi ammantino. Murgo xagge loosa jammarikki ballootu ille fana xiwantewore hunsa sheexaanunna fushsha jammarikki gana gana hakkore assikkinni Yesuus Kiristoosi tara mancho ikkinokkita Maganu beetto ikkinota ammante isira sagaddino qaaqqo sagandanna affine egentino xaa geeshsha. Lowo manni tamaarro manni jajjabbu manni shiinqu qaaqqira sagadde tara mancho dike kuni manchi. Kuni lamiohu xagichu kuni kuni lamiohu xagichi kuni qaaqqi alamete xagichooti. Ninke insawi baxxinoommoreeti. Tamaar rosiisiwa rososi macciishshinoommo. Qaalisi giddo isi assinota xagge murgo baala macciishshinoommo. Reyota reyitewore kayisiyota, xiwantewore hursiyota, tamaarsiisewota rosiisewo roso baala la'noommoreeti. Isi iiminni dirriyo rosiisaancho ikkinota insanni aleenni ammanateeti hasiisaankehu yaate. Kunnira techonke rosi koye urseemmona baaru rosiisaanchi daafiraati yaate. Baaru rosiisaanchi aawi daafira xawise kuliyonke. Masaalaanonna Yesuusa lamenka taashshe masaalaano togooreeti, Yesuusi kayi togooho yaanni Ibraawuyaanete maxaafichi xaafiyota Ibraawuyaanete maxaafa xaafiyohu Phaawuloosiiti yaate. Lowo manni Phaawuloosi ikkinota ammanana borreessinota la'noommo yaate. Masaalaanote aleenni seekke xawise kuliyota isi. Isi Maganu wodana afiyoha Maganu hincilaallote gede Maganu Maganu amanyoote Maganu maa baxaaro mannaho leellishinota la'nummo yaate. Hakkiichi sa'ne isi wodani hiittoohoro araara baxaatano la'nummo yaate. Araara baxaaha ikkinota hundu tamaareessisi ayeoo ikkitinota kuri seekkine la'nummo techonke rosi aanana ki'neno konne roso umi'ne gille'ne seekkitine galagaltine la'inara kaajjisheemmo jawaachisheemmo'ne techonke rosi koye uurra Maganu maassiro'ne. Baxantino roduuwa, Maganu su'mi maassaminoha ikko. Maganu addi addi doogonni rosiisinonke, su'misi maassamo. Halaaleho Yesuusi bayira rosiisaanchooti. Konni bayiru rosiisaanchi lekka hunda ofolle barru barrunku yanna yannante rosate kaayyo afi'ra magee dancha magee baraaraatiro maalalsiissawote. Wo'ma woyite isiwii ronsammora Maganu kaa'lonke. Mootichu fajjoyi techo xiinxallonke kowiicho gumullayi daggawo lamalarano More Lessons from the Master Teacher Bayiru Rosiisaanchiwi Roore Rosubba yitawo yaanno birxichinni roso haa'ne shinqeemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito gumulote huuccatto woyim galata ane ledo assi'ne techo xiinxallonke gurdineemmo. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira su'mikki maassamo. Techo xiinxallonkeno maassiroottonke daafo maassami. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati hasidhaahe coyi aana baala leeltayi kaa'lattonsara irkisattonsara baalanka towatattonkera huucci'neemmohe. Mootichankenna Annanke yanna buunxammora gatonke Yesuusi layinkimeeshshu daa rakkiyota wodanchinammoranna qixxaawate wo'mine hee'nammora kaa'linke. Banxeemmohe maassami tenne baala huucci'neemmo bayiru mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme.